Terjadinya pendangkalan sungai wan masih adanya beberapa infrastruktur masih menjadi keluhan warga Kelurahan Sungai Miai wayah penyerapan aspirasi bersama anggota DPRD Daerah Pemilihan Banjarmasin Utara. Dikarenakan akibat dari balumnya diperbaiki infrastruktur atau sungai dangkal ini membuat kawasan di gang mereka menjadi calap wayah terjadi hujan. Terjadinya pendangkalan sungai wan masih adanya beberapa infrastruktur jua menjadi keluhan warga Kelurahan Sungai Miai wayah penyerapan aspirasi bersama anggota DPRD Daerah Pemilihan Banjarmasin Utara di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara baisukan Senin 28 Maret 2022. Dikarenakan akibat dari balum diperbaikinya infrastruktur atau sungai nang dangkal membuat kawasan di gang mereka menjadi calap wayah terjadi hujan. Ada sungai, anak Ya, sungai. Ada sungai. Di situ ada pembuntuan, Pak. Buntu. Ini dangkal. Tolong bisa dicek langsung. Kami tahu lah anak sungai apa namanya tuh, kada tahu. Kada tahu Sungai Miai. Sungai Gayam. Ya, sungai apa, sungai apa dulu? Iya, banyak sungainya, Pak. Nah, itu dari dinas PUPR, tolong sampaikan. Anggota DPRD Banjarmasin Jainal Hakim wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahkan akan meminta Dinas PUPR untuk sesegeranya melakukan pengerukan. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini berjanji akan terus mengawal permasalahan sampai terealisasi pengerukan sungai tersebut. Ini tadi Sungai Miai terkait dengan pendangkalan sungai juga tadi kita sampaikan. Kebetulan juga ada Dinas PUPR dan ini akan kita kawal, sekiranya bisa sesegeranya bisa terealisasi sehingga tidak ada memberikan dampak kepada warga, terutama apa, dampak genangan bagi warga di sekitar daerah sini. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini menyatakan bila anggaran infrastruktur tahun ini meningkat dibanding tahun-tahun sebelumnya. Politisi Partai Gerindra ini meminta dinas terkait untuk merespon aspirasi warga untuk perbaikan jalan lingkungan maupun gang serta pengerukan sungai-sungai nang dangkal.